to phu ne than ik tha la non Hakmarjong pu kimbomlo. Lasi la Hakmarjong kopi athesi kekim nangkok ma? Labangso ke lapu ho, la Hakmarjong pu kekim nangkok athe abangke ladak Karbi Rongmarjong Lumbajong Aklam pu hemtunpi pu do. Lasi ladak khei trim karchoji aphan. Lasi akesar atum aphan arjulo khei trim karcho pulo tangte karcho kehangji aphan choklim nangji lapu le. Lasi ladak ilitum Hakmarjong sitame kipu keleng an ke aban nailo po Hakmarjong anok somtin ta non ta chiri nang. Lapen Hakmarjong det kali ilitum lek roi, pene, ser alek rup alek le do sitame ilitum lahai pensi lansi tirim aphan kehang nangji, lahai pen kali ili pute belek pen vangji lapu le. Lasi hala abangke ilitum abangke noksong along chiri ahak binong abangke hem arlo si nun joiji apotsi ilitum Karbi ansi chini chotpo. Sitame lapuson kimlo pulo tangte akhei kaprek kaprek pen nangkedun atum sitame latum chinipo, lahelo Karbi akhei ke tirim kachehang-i ba boche ingtung kethir-i nai ke lahai ahormu pen helo pu pachiniji aphansi pirthe along kepachethangji aphansi pini nelitum laso Hakmarjong sonse ik nangkok. Laso Hakmarjong kesonse pon lake methang jongjong pen ma mate bang pen akerap? Hakmarjong pu ke ilitum ke aphrang pen ke ahem ta ave pen hala bang along kelang damsi kethek amlong pu ta kalidet tema. Labang ke methang jongjong pensi sonse nangkoklo. Lasi pathe tan apotsi angsong anta lang am nangkok apotsi karlu me aphansi ahem pusi koklo he. Lasi lake nelitum jongjong pensi kapunai kesonse lo.